Okay, so for the second meeting of this linear programming, we'll try to learn about how to maximize and minimize the functions on each of the graph. Okay, now I need to do this. Wait, I have to copy this, and then I need to find the graph paper, the easiest graph paper. So this will be the place where I put everything. So just put this and here. I increase the image so you can look at this easily. So now we have one subject. So we have 4 constraints that has to be maximized due to this equation. This is z. Z equals 8x minus 2y. Z 8x minus 2y. So I need to make it more neater. 8x plus 2y. 8x plus 2y. 8x plus 2y. Yes. Keluar masuk Zoom ya, ini stream apa? You punya share screen hitam. Oh, okay. No problem. Okay, so we have 4 constraints. 1, 2, 3, 4. The easiest one is y more than 0 and x is more than 0, right? So when y is more than 0, you have to put x here and go up like this, right? That's y equals y more than 0, more than or equal to. So just draw the line or draw the arrow like this. Okay, this is for the third constraint, right? The simplest one. We start from the simplest one. Okay, so go up. And the fourth constraint will be go right. See, so we have 2 constraints done already. And actually, what you need to think of is first two constraints, because it's quite hard, and the number is, in my opinion, the number is so annoying, right? So focus on the first constraint. First constraint, 4x plus 5y less than equal to 35. And if you want to draw or you want to find the graph, what you need to do is try to put the fishbone x and y, and you have to write the inequality as it is equation. So for x plus 5y, make it equal. Why? We want to find the x and y. Okay, that's for the rules of finding the points. So for example, you have to put the value, any value of x, any value. You can choose whatever you want, but think of the easiest number. I put 0, the simplest one. So for x, 4 times 0, right? So 4 times 0 plus 5y equals 35. So the y will be 7. As simple as that, right? So 0 plus 5y equals 35. So 7. So you have 1 point, 0, 7. It's located here, right? 0, 7. And one more. I want to pick the easy number. Again, easy number. 4. If I put 4 times 1, so if I put x as 1, the y will be messed up, right? How come? Because if I put 1, 4 times 1 plus 5y equals 35, and 5y equals 31, mess up, right? Jelek banget jawabannya. So think of the easy number. Yang kepikir ada nggak? Yuk kepikir angka berapa, guys? Terserah. X-nya ya. Yuk taruh angka yang seenak mungkin. Berapa? 5. 5, that's right. 5. Because we have 35 here. Jadi mikirnya gitu. Jadi cara mikir gampang. Sebenarnya 1 boleh sih, nggak ada masalah ya. So if you put 1, it's no problem at all. But you will mess up. Jadi kayak decimalnya, drawingnya jadi jelek gitu. Oke, kalau yang ini simple. 4 times 5 plus 5y equals 35. So 20 plus 5y equals 35. 5y equals 15, right? 35 subtract by 20, and y equals 3. So 5,3. So x is 5, y is 3 here. So we get the formula, no, we get the drawing, and it has an equal sign. Ingat ya, kalau ada equal sign, you need to draw the bold line. Bold line means garisnya tegas, ya. Gini. And then look at the testing point. Okay, so you test with 0, 0. Bener nggak? 0, 4 times 0, 0, right? Plus 5 times 0, 0. Is less than equal to 35? Yes.
Okay, true. So it's facing the right side. The right side. I mean the correct side. Okay, kalau right nanti bingung sama kanan sama bener gitu. Okay, so first constraint is done. Now we deal with the second constraint. Second constraint, I don't have enough space on the left side, so let's go to the right side. X plus 5y less than equals to 0, and this is the second constraint. Third and fourth constraint is done. Ini yang third, yang 3, yang y more than 0. This is fourth constraint, or the x more than 0, and this will be the first constraint. If you want to make it clear, you can rewrite the inequality. Right? Bebas. Tapi kalau nggak mau nggak apa-apa, optional. Tapi constraint-nya dicatat ya ini ya, guys, yang ini kan. Why? To make it neat and in order, ya harus ngurut. So ini juga sama. Saya minta satu orang ya. Siapa ya? Wishley. Ini mau taruh angka berapa bebas? X-nya berapa? Y-nya 4. Y-nya 4. X-nya? Bentar. 0. Pasti 0 ya, benar. So, saya bingung bisa milihnya Y-nya kenapa bisa langsung 4 gitu. Mungkin mikirnya lain ya, tapi benar. Kalau saya mikirnya X-nya 0 dulu. Kalau X-nya 1 repot, X-nya 2 repot, right? Agak ribet soalnya you cannot deal with the 5y, right? So you have to deal with the easy number of X. Again, I want to put 5. How about if I put 10? Boleh-boleh aja ya. Jadi again, ini poin ini bebas-bebas ya. So ini 0, 4. Yang kedua 10. Oke, kalau 10 agak ribet. X plus 5y atau 10 plus 5y, right? Oh lupa, kasih equal dulu ya nanti. As it is equal. Biar kita dapat limitnya. So if X is 10, 10 plus 5y equals 20. 5y equals 10. So y equals 2. So 10,2, 0,4. That's for the second constraint. Right? 0, 4 ada di sini. I use another color. Red. Ya, kalian perhatiin ya guys. Ini 0,4 and 10,2. 10,2 here. Okay, so you have to make a line again. And it is a straight line and not dash, ya, continuous line atau garis tegas, bold. Namanya bold ya kalau garis tegas ya. Oke, so ini agak miring, kenapa? Soalnya gini guys, sebenarnya harusnya pas kenanya 20. Ya, oke. Soalnya apa? Kenapa ini 20 yang kena? Because when y equals 0, x equals 20, right? So you can pick any point and it has to be on a straight line like this. And you test the point with 0, 0 again. Why? Because 0, 0 is the easiest testing point, right? So you test this. How do you test? Just insert into the equation, in this equation. So 0 plus 5 times 0 less than equals to 20, right? So it is correct. So it's facing downwards. So how to deal with the equation? What is the point? Or what is the meeting point? Or what is the maximize? Jadi gambarnya gini dulu. Kita baru selesai ini ya, kita belum selesai jawabannya total. Kita belum jawab ininya loh, yang atas, z-nya. Okay, but later on kita coba bikin dulu. Ini garis-garisnya ada di dekat-dekat sini ya, ada di sini. Oke. Terus kita bikin regionnya biar enak. So the region will be here. Aduh, kok gak nih? Bentar. Ya di sini lah ya udah tahu ya. Kita pakai yang national version aja. Why we use the national version? It's more simple than you sheet all the other part. Okay, this is the region done. And how do you calculate the maximize value, the maximum value in this case? I just give you the easy working. Okay, so I erase this because udah nggak penting. Kita mau taruh di sini soalnya. Okay. Now, kita lanjut. So you want to find the value of the maximum value of 8x plus 2y equals z. Right? I just changed to the right side, z. Z has to be maximum. Kita lihat. Jadi pertama, you have to focus on the region.
region itu titiknya mana aja? Where is the point? The point is here. Let's say I pick point A, and here point B, right? This point C, and this point D. Okay. And in my opinion, oh lupa, ini second constraint. Tulis dulu ya ini ya, circle dulu. Itu harus sudah benar. So how do you find the maximum value? So kalau maksimum atau minimum dia harus sifatnya ekstrim. Ya, ini ya ekstrim pertama. Yang kedua, dia pasti comparison. Okay, you have to compare between four extremes. We have 4 extreme points, right? A, B, C, D along the region. Nah, since this is the drawing and it is not neat and it is still arguable means posisinya nggak selalu benar. Ini benar nggak sih di sini? Gitu. Belum tentu ya. So kita harus cross check lagi. Ya. So ekstrimnya ada berapa aja? Point A, point B, point C, point D, right? Point A as simple as this 0,4, right? Udah jelas. Ini kan second constraint. Langsung ada, right? Point A is on the second constraint 0,4. So write it down. 0,2. Kok 2? 4. Right? B, where is B? B simple 0, 0, right? Udah kelihatan. Itu udah nggak usah pakai gambar, udah langsung gampang. How about C? There you go. C is on the first constraint where the Y is 0, right? Coba mikir lagi ya, yang C agak bintangin nih. Because it's quite hard. And C is the point of the first constraint where Y equals to 0, not X equals 0, X equals something here. In between 8 and 9. See? Ini kan 8, 9, ini 2 ya. 2, 4, 6, 8, 10. So it's in between 8 and 9, but it's quite hard. So what you have to do, make sure the answer. You taruh di first constraint when Y equals 0. Agak ribet kan? See? You taruh di sini ya. So when Y equals 0, 4 times X plus 5 times 0 equals 35. So X equals 35 over 4. Oke. Masukin gitu ya. I delete aja. Nanti kan udah di record nih anyway. Jadi coba lihat. C is, you get C on the first constraint. So something, 0, right? Karena dia Y-nya 0. Y-nya 0, X-nya 35 over 4. Tulis begini aja. Udah malas mikir, udah nggak mau pakai jadiin decimal jadi 8, 3 over 4, nggak usah ya. So no need to change into a mixed fraction. How about D? D lebih susah lagi. Why? Because D is the meeting point of the first constraint and the second constraint. D is the meeting point of the first and second. So I hope that after I give you the link, you have to watch it again because it's only one time going. Yeah. So meeting point of the first and second constraint. So this is the first and second constraint. Meeting pointnya di mana? They share the same X and Y, right? So kita taruh di sini. First and second. 4X plus 5Y equals 35. Pakai yang equals ya. Kenapa? Soalnya kita mau cari limitnya. 20. So what you can do now, simple. You use the elimination method. Okay. How do you use elimination? Ya, cross aja, minus hilang Y-nya. Kebetulan ini Y-nya sama ya. So kalau Y-nya beda, you harus kali-kali lagi atau X-nya. So 3X equals 15. So the value of X equals 15 divided by 3, 5, right? So it has to be 5, something. Kalau udah taruh somethingnya berapa, yuk taruh aja di anywhere, either first or second, right? So 5 times 5, for the second constraint ya, masukin di mana ya? Nggak ada tempat. Okay, I put here. Taruh ya X-nya 5 ya. You put on the second constraint. 5 plus 5Y equals 20. So 5Y equals 15. Y equals 3. Sebenarnya kalau digambar udah exact sih. Jadi, nggak pede aja tadi. Ini sama kan? 5,3. Ya, tapi again, the drawing should be neat. If it is not neat, ya ini susah sendiri. After you get the extremes, ini namanya extreme, right? You compare by inserting the value of 8x plus 2y. Okay.
Jadi ini stepnya ya. Extreme, compare. Extreme, compare. And number 3, you decide. Okay, which one that you decide as to be the maximum. Okay, jadi ini kotaknya saya kasih compare. So 8x plus 2y. 8 times 0, right? 8 times 0 plus 2 times 4. So the answer will be 8, right? And okay, kalau 0, 0 yuk kayak nggak ngapa-ngapain gitu kan. 8 times 0 plus 2 times 0. 0. So ini udah pasti bukan, right? Because you are asked to find the maximum, right? So make sure that you understand this idea. 8x, 8 times 35 over 4. Oh, 70. Mantap. Gede ini. Oh, sir. Yes? Jadi kita input aja. Bener, input aja, Anto. That's right. Inputnya ke sini, terus you decide yang maksimum. Oh, oke, udah ada 70, udah ada 8. So 8 is obsolete. Because this is the so far maximum we get. Okay? Anto, good question ya. Itu yuk tanya lagi kalau bingung ya. Yang lain juga tanya ya. 8x, 8 times. Ini kan plus 2 times 0 gitu ya. Ada 0-nya. 8 times 5 plus 2 times 3. Ya udahlah, udah nggak segede yang 35 over 4 ya, udah pasti. So 40 plus 6, 46. So this is wrong. So this is the maximum. So what is the objectives? This. Jadi semua yang you kerjain, bikin kayak pinggir ini first constraint, second constraint, third and fourth is very simple. Just put it down, and then you find the region about the region of the wanted part or the satisfying part. And what next you can do is try to find the extreme and you compare and you decide. Okay, stepnya gitu ya. Again, I ulang ya. Ini I tulis aja di sini. Yang pertama constraint-nya dibenerin dulu, dibuat dulu. Constraint step 1, step 2 region. Okay, satisfying region. Step 3 optimization. Optimal bisa dua ya, bisa maksimum, bisa minimum. In this case dia mau maximize tujuannya, gitu ya. Udah. And optimization itu yang ada di sini, extreme, compare, decide. Extreme, compare, decide. Ingat ya, extreme, compare, decide. So saya tandain dulu. Yang mau nanya langsung nanya guys. So you bisa dapat ininya, first constraint, second constraint, third Sir. constraint, fourth constraint. Yes. Kalau itu yang cari ekstrimnya itu kita boleh pakai grafnya aja kan? Boleh. Nggak usah As long as hitung-hitung. you dapat graf yang benar gitu. As long as the graph is right. Kalau grafnya melenceng kayak 35 over 4 kan agak susah dicari. Ya nggak? Tadi yang dari graf kan benar pure dari graf cuma A and B, right? A04, B00. D juga kita bisa lihat dari graf. Tapi tadi saya nggak yakin gitu. Yang C nggak bisa dari graf ya, bingung. 35 over 4 di graf kayak gimana gambarnya? Itu yang C. Ya kan? Nggak jelas kan, bingung. It something, right? Agak ribet. Nah ini ya. Ini C, A, B, D. Okay, that's all. And the answer will be this. Ini kayak ultimate answer-nya. 70. So everything is going to 70. Atau pakai pensil aja biar lebih. Sir. Yes. Tadi dapat X-nya untuk C itu dari mana? X-nya untuk C. Gini. At point C, the Y equals to 0, right? Benar ya? Y-nya 0, ya kan? Karena di sini. Ya, kalau Y-nya 0, ini dia di mana constraint-nya? Yang pertama kan, makanya tanda-tandain biar enak. Pertama Y-nya 0. Berarti di sini, you masukin Y-nya 0. Ya. Oh, oke. Jadi 4x plus 0 equals 35, berarti 35 over 4. Nah, ini. Ngerti ya, Anto? Yes, sir. Sip. Ini memang ribet, tapi as long as you try to understand, yang second question juga mirip. Tapi hati-hati, dia optimization-nya agak-agak beda dikit. Oke, let's see. Ini hampir 20 menitan loh. Sir, itu berarti jawabannya 70 kan? Ya, 70 is the answer of everything. So that's the purpose of the question. The end point atau the end of the question gitu. Oke, kok taruh dulu. Oke, this is question 1. Sekarang yang kedua ya, kita coba lihat. Nah, yang ini, minimize. Kok kayak agak gini aja.
Sekarang minimize ya, be careful about the question. It's asking you for the minimize atau optimization of the minimum. Kayak kalau di real life biasa dia tanyanya minimize in order to find the minimum cost gitu. Kalau you belanja atau mau jualan modalnya harus sekecil mungkin, right? Itu minimization. Ini udah dikasih rumahnya, rumah apa? Si program apa namanya? Aduh, Cartesian diagramnya taruh gini dulu. Sorry, saya kecilin dikit ya karena ini kayak I think it's too big. Sir, Yes. kalau misalnya ada question yang nggak suruh bikin graph, itu kita harus satu-satu nggak sir bikin workingnya? Nah, biasanya Kevin, dia pasti minta graph. Atau you nggak bisa nggak kerjain tanpa graph. You harus pakai graph. Nah, itu yang kadang bikin males sih. Ya. Saya taruhnya di sini dikit ya. Iya, sir. Is it answering, Kevin? Kejawab nggak? Iya. Untuk Oke. cari kayak poin-poinnya koordinat harus. That's it. You harus tahu poin-poinnya dari graph. Kalau nggak ribet. Okay, this is very simple. We have only three constraint. First is ini kita tanding dulu. Jadi namain dulu ya. Name it biar lebih enak di label. Constraint first, constraint 2, constraint 3. I want to do the third constraint first. This is my priority, the easiest one. Terserah you mau yang bilang, enggak, gue mau lebih susah dulu, nggak apa-apa. Ya, 0, x, ada equal sign lagi 4. So x is in between 0 and 4. 0, x 0 here and x 4 here. So fourth constraint bentuknya ada two arrows. Jadi di antara sini sama sini gitu ya, kejepit deh. Oke, kalau you mau bikin shading versi IGCSE yang international, yang unwanted-nya di sini. Yang unwanted ya, tapi kalau yang national di sini dia ambil. This is the satisfying part, the region for the first, right? Kalau you mau langsung arsir begini. Tapi ingat, jangan arsir. Why? Jangan shading, because we have two more constraints to be messed up with, gitu ya. Harus diberantakin di situ. Jadi cuekin aja, yuk pakai garis ini aja, pakai arrow. Itu udah super representing all the constraints, right? This is the fourth constraint. Fourth lagi, third ya. Third, taruh third. Ada 2. Kenapa 2? Soalnya dia ada in between 0 and 4. Oke, next, the first constraint. Nah, lebih enak ya lihatnya. 3x plus 4y equals 12 ya. 3x plus 4y equals 12. So yang part 3 mana sih testing point-nya? Ya nggak usah, udah tahu kok. 0 less than x less than 4. Nah, ini gampang. In my opinion, kalau you bikin begini, ini 3 and 4 sama-sama multiple of 12 ya. Jadi ini 0 gitu aja. Oke, kalau sama-sama multiple of 12. Kalau enggak, you pakai yang kayak cara tadi. Ini lebih gampang somehow. Dia punya numbering ya. If x equals to 0, berarti kan yang sini you tutup x-nya pakai jari, ini pakai jari tutup nih, tutup. Saya tutup pakai jari. So for y equals 12, right? For y equals 12, so y equals 3. Nah, if y is 0, you tutup lagi tangannya. Tutup lagi si ini y-nya, y 0 kan? Kalau y-nya 0 berarti dia kayak gini. Tutup tangannya, tutup ini apa si for y-nya 3x equals 12, so x equals 4, right? Simple. Udah, berarti poinnya 0, 3, and 4, 0. Ya, pick point. 0, 3. Oh, warna lain ya. Warna lain. Merah aja. 0, 3, and then 4, 0. Here. And you have to draw the line, or the line, and it has to be tegak, right? Tegak means straight ya, atau apa? Bold. Okay, and then we can test with 0, 0 because 0, 0 is outside of the line. Ingat ya, kalau you test jangan pakai yang ada di dalam line. 0, 0. 0, 0 test. So is 0, wait, di sini ya. 3x lupa plus 4y more than equals to 12. Is 0 is more than or equal to 12? No.
So the area or the shading part will be here, or the region, or the what do you call, the satisfying area. Okay, this is wrong. So you have to draw the line or the satisfying region opposing the wrong part, yang lawan. Now kita pakai yang hitam, yang hijau-hijau, green. For the second constraint. So for the second constraint, we have x plus 2y less than equals to 10, terus disama denganin equals to 10, and then there will be the points that you need to find. Since 1 and 2 is a factor of 10, it's a multiple of 10, so you can just write again 0 on x and 0 on y. Again, you have to use the tangan, jari, tutup jarinya ya. Dipakai yang misalnya si siapa namanya tuh, x yang you zero in, berarti kalau you zero on x, you tutup zeronya. Oke. Tutup tangan, jari ya, susah bikin jari, kalau tutup kan nggak kelihatan gitu ya. So y equals 5, right? So the y equals 5, dan if y equals 0, tutup y-nya x-nya 10. Okay, so 0,5 and 10,0. 0,5, there will be, right, 0,5 yang di sini, and then 10,0. 10,0 is about here, and what you need to do is try to create a line as well as the first constraint, as well as the first constraint, sama ya, mirip. Oke, taruh begini, titiknya, poinnya taruh sini biar lebih exact, garis. Oke, and then what we can do now is find the testing point, right? Test with 0, 0 again, as simple as that. For the second constraint, 0 plus 0 less than equals to 10. That's right, that's true. So area-nya ke bawah. Yuk langsung ketahuan, region-nya kan enak ya lihatnya. Region-nya di mana nih? Yang di sini, guys. Yang kena yang kena 4 area ya, 4 apa namanya si shading-nya. Okay, that's all, and we are done for the area region. Beres untuk yang kemarin ya. Kita baru bikin yang kayak kemarin punya logic. Ini yang biru taruh di bawah aja ya sama ya. Wait, kok hilang? Nah, yang biru taruh di bawah aja biar lebih kelihatan aja gitu. Nah, oke, nah, terus saya hapus. Sama aja sih, no difference at all. Okay, this will be our answer. Now, what next is trying to find the extreme, right? Extreme decide, extreme compare decide. Ya, coba kita lihat. Extreme compare decide. Taruh. How many points we have? We have 4 points: A, B, C, and D. Right? So we have point A, point B, point C, point D. Kok C-nya 2 kali sih, kebiasaan. Terus dia punya comparison, dia maunya Z, kebanyakan dia punya tempat nih ya. Bentar ya. Bikin, karena yang di comparison itu yang agak-agak apa namanya? Yang banyak workings-nya. Oke. So give me a while. Guys, kalau nggak bisa tanya ya, ngikutin ya. So this is the extreme, and then you compare, and you decide, decision making. So the comparison is, kasih lupa lagi, kasih satu space lagi guys. Kenapa? Soalnya you mau taruh formulanya. Z equals x minus 2y, or x subtract 2y equals z, biar you bisa agak dapat jawabannya gitu. Jadi ada space banyak lah. Oke, yes, sorry. Kalau langsung kasih jawabannya bisa nggak coba satu-satu gitu? Bisa banget. You kepikir yang mana? Nah, yang itu. E gitu langsung. Oh, jago amat ya. Kok bisa? Logik. Logic bener ya. X minus 2y. Y-nya minusnya banyak. So the more the y, the less the number. Good. Boleh ya. You can skip this. Angel can skip this. Anyone can skip this, but saya kasih semuanya, kasih biar jelas aja gitu. Oke, good. Angel 05, 03, right? Terus C itu gampang, 40 gampang. Nah, D yang agak ribet. D itu yang mana? When x equals 4 on
the second constraint, lupa lagi, second constraint, first constraint. Second constraint waktu X-nya 4, masukin dong. Second constraint kan ini X plus 2Y equals 10, right? To find D ya. To find D. Okay, and then X-nya kan 4, so 4 plus 2Y equals 10. So 2Y equals 6, Y equals 3, ya. So, 3, X-nya pasti 4, udah nggak mungkin nggak, right? X-nya 4, Y-nya 3. Kebetulan masih equal gambarnya. So, yes, Lin? Emangnya apa yang D itu harus dicari ya, Sir? Kalau misalkan langsung ngeliat itu boleh kan berarti? Bisa, kalau yang nggak mau cari, udah tahu, oh minimum nih, ya udah yang E gitu. Bisa, nggak ada masalah. Jadi kayak tadi Angel bilang, kalau tadi Angel bilang kan nanya, boleh nggak kalau nggak mau langsung, nggak mau bikin gini langsung jawab, boleh. Tapi yakin ya, harus yakin bener gitu. Ini kan answer-nya minimize. Jadi kita decide yang paling kecil gitu, 0 minus 2 times 5, 0 minus 2 times 3, 4 minus 2 times 0, right? And 4 minus 2 times 3, right? So the answer will be negative 10, negative 6, 4, negative 2. Udah yang inilah udah pasti. Minimum kan, dia minta minimize. Ingat ya, minimize dia maunya yang paling kecil. Oke. Lanjut. Oke, jadi dapat ya, gampang ya ini ya untuk yang second question. Now, after we do this, we try to go with the word problems. Oke, pas udah lebih cepat dari yang tadi. Kenapa? Soalnya kita udah ulang 2 kali. Biasanya gitu, kalau udah ngulang 2 kali, it's supposed to be easier. Wait, tadi enternya di mana sih? Oh, ini. Nah, biar kasih garis biar enak. Oke. Tadi apa? Second meeting linear programming. 4. Oke, lanjut ya guys. Word problems. Nah, ini nih. A calculator company produces a scientific calculator and a graphing calculator. So we have 2 kinds of calculator, scientific calculator and graphing calculator. Long-term projection indicate an expected demand of an at least. Nah, ini harus lihat tanda-tandanya nih, kata-katanya itu penting banget. What is at least? Sedikit-dikitnya. So, at least means less than or equal to. Okay? So, what you need to do now is try to solve or to create your own constraint, right? Not your own constraint. The constraint that is implicitly given in the example. Jadi dia ada scientific, X aja taruhnya. Boleh dong. And graphing, Y. Oke, scientific, X, graphing, Y. Right? Bebas aja ya, ini bebas banget. Dia mau pakai AB boleh. Dia mau scientificnya Y, graphingnya X, no problem. Kita coba lihat next-nya dulu ya. Jangan deh, kita langsung aja biar kita bisa, kalau beda ya udah tinggal ganti X and Y-nya, right? So, long-term projection indicate an expected demand of an at least 100 scientific. At least artinya apa? Paling sedikit. So, the scientific is Lebih gede sama more dengan. than or equal to. Lebih gede sama dengan dong. Tadi Kevin jawab apa? Lebih gede sama dengan. Ya benar. Oke, good Kevin. This is the first constraint, langsung udah dapat constraint-nya kan. An 80 graphing calculator each day. Okay, each day, right? So why? Jadi kita lihatnya semua each day semua nih, ya daily profit ya udah bodoh, biarin, nggak usah diapa-apain. 80. Kenapa kok graphing lebih susah? Ya iyalah, graphing lebih mahal kan, lebih less market. Oke, jangan dipikirin itunya, yang penting tahu caranya dulu. Next, because of the limitation on the production capacity, no more than 200 scientific and 170 graphing can made daily. Oh, ada batasnya, ya. No more than, so less than or equal to scientific. So taruhnya X less than or equal to 200. Terus Y is less than or equal to 170, right? Ini and 170 graphing calculator. Anyway, so far we have 4 constraints, right? 4 constraints. But again, you can simplify the constraints, right? So start from 4 constraints, we can simplify become 2 constraints only. You lihat X more than 100, X less than 200. Boleh dong tulis begini.
Ya kan di batasnya. Jadi minimumnya, maksimumnya gitu. Minimum 100 cannot be less than atau at least tuh paling sedikit 100, paling banyak 200. Karena dia ada limitnya, limit working day-nya atau machinery-nya. You nggak mungkin mesin bisa hasilkan unlimited value gitu. And the second constraint ya, lu langsung tahu deh. Y-nya sekarang 80, Y 170. Coba kita lihat. Only two constraints. Ya. Oke, kita cek ya. Benar. Oke. Saya hapus dulu. So, ini dapat di objektif, oh lupa objektifnya guys. So, in each scientific calculator result $2 loss, but each graphing calculator produce 5% $5 profit. Ini kayaknya mereka jualnya nggak niat deh. Di mana-mana orang kalau jual pasti untung. Cuman dia maunya maximize profits aja. Masa loss sih, aneh banget ya. Oke, you mending gak usah bikin sama sekali. Paling bener gitu ya. So, profit rumusnya apa? Profit berarti 5 times graphing, 5y, right? Plus, minus 2x, right? Minus 2x. X for the loss, minus for the loss. Oke, gampang ya. 5y minus 2x. Oke, dia pakainya sama scientific x, graphing y. Oke, objective functionnya ini. Oke, terus you bikin ini gampang gambarnya kotak-kotak doang. Why? Because x in between 100 x is in between 100 and 200, see the constraints, and then y is in between 80 and 170, I mean. And then this will be 200. Where is the 200? Oh, I forgot. Lupa. To satisfy a shipping contract, biasa kesalahan saya ya, me, X plus not you. Y lebih Nggak gede baca, sama nggak 200. baca full. Total at least, so x plus y, apa Kevin? X plus Y lebih gede sama dengan 200. At least ya, lebih gede sama 200, benar. Oke, lupa tadi. X plus y lebih gede sama dengan 200. Sih, yang ini ya. Oke, you draw all the constraint that I already gave you. Ini dia pakainya, kalau saya sih nggak prefer ya. I don't prefer you to do this. Here. You bikin angka ininya. Jangan, ini tulis aja first, second, third. Oke. 100 and ini first-nya, right? And then second-nya 20, ini second, third di sini. Jadi nggak usah mess up with the drawing. And the area will be yang tadi in between 100 and 200 di sini, right? And in between 80 and 170 is here. And we deal with this, and we go up with this part. So the maximum profit is not always on the top. Ya ingat ya, maksimum nggak harus di ujung. Kenapa? Soalnya dia ada loss loh. So we have how many extreme points? 1, 2, 3, 4, 5 points. Dia dapatnya, oh ini curang deh. Using a substitution method atau yang kita pakai elimination, you will get the point this. Ini gampang. Ya ini kan tinggal 100,170. Ya ini dapat ya yang atas nih. Ini for example ini A-nya dapat. B-nya 200,170, ini B-nya nih, taruh B-nya di sini ya. Dia udah nggak mau pakai cara elimination substitution lagi. C-nya 280 udah dapat, C-nya di sini 280. 120 and 80 and 100 ada di sini guys. Yang ini yang saya nggak tahu, yang 120 kayaknya yang di sini. D di sini. E yang di sini. Oke. How do you find D and E? Again, you have to consider between ini kalau di sini you lihat ya. Di sini kan X-nya 100. Berarti you taruh aja. Yang di sini X plus Y equals 200. Untuk cari point D dulu ya. D dulu. Kalau D berarti 80 for the Y. So X plus 80 equals 200. Substitution, right? X equals 120. So 120,80 here. Langsung. Terus yang E, ini buat cari yang D ya. Untuk cari yang E, X-nya 100. So 100 plus Y equals 200. The Y equals 100. So di sini Y-nya 100 ya, pas. Berarti 100. Ini X-nya 100 ke 100. This is E. Okay, and to obtain the maximum value of P, pakai tadi extreme point-nya. Oke, extreme point-nya kan ada A, B, C, D, E, compare, masukin satu-satu mana yang paling menguntungkan. The most profitable
the most profitable components or the most profitable calculators that you need to make in order to find the maximum is 100 scientific. Jadi X-nya 100, right? And Y-nya 170. Yang mana dong? Yang di sini ternyata. Ya. Jadi ini tuh nggak guna, ya dapat D sama I, terus nggak usah compare, nggak guna jadinya. Kenapa nggak guna? Soalnya itu jadi kayak nggak dapat untung kan. Right? Tapi bisa lihat di sini 5Y, Y-nya lebih paling gede. Y yang paling tinggi yang mana? Yang A, either A or B. But kalau B ke kananin, dia negatif gitu. Berarti yang A profitable, the most profitable part. Oke, agak ribet ini ya. Soalnya 5 extreme point. You nggak mau pakai extreme point? Boleh, kayak tadi. Nah, application juga sama, yang ini. A store has requested manufacturer to produce pants and sports jacket. For materials, ini udah mau habis nih, satu lagi. For materials, the manufacturer has 750. Oke, I copy dulu ya. Sir, Yes, sir, ya. saya boleh ke toilet tidak? Boleh. Yang mau ke toilet boleh. Ini udah hampir sejam. Oke, kita copy di sini. A store has requested a manufacturer produce pants and sports jacket. Jadi ada pants and jacket. Oke, nggak usah tulis sports jacket ya, nggak penting. For materials, nah ini dia nih, ada materials yang udah ada benar pants and jacket. Ada lagi materialnya, ini yang bikin kadang-kadang mana X, mana Y-nya. Jadi saya belum tentuin X and Y-nya dulu ya. For materials, the manufacturer has 750 of cotton, textile, and polyester. Jadi ada cotton and polyester. Another group, right? So which is the XY? Ini atau ini? That's the problem. See, I give you the idea. So the objective has to be X and Y. Ingat ya, ini rules-nya. The objective is always X and Y. You objektifnya apa? You jualannya apa? You jualan cotton polyester atau jualan pants sama jacket? Ayo, you jualannya apa? Pants jacket atau cotton polyester? Pants and jacket. Pants and jacketnya, that's right. Jadi either XY atau XY di sini, you atur-atur aja serah. Oke, yuk hapus aja cotton polyester, jangan di sini. Bikinnya di tempat lain. Oke. So, you coba lihat ya pelan-pelan ya. Jadi pants jacketnya ya. So, objektifnya yang kita mau jual atau what is the end product? The end product is always X and Y. Oke. So, pants X and jacket Y. Saya lebih prefer gini guys. You coba lihat ya. For materials, the manufacturer has 750 of cotton and 1000 of polyester. Ini apanya? Limitnya kan. You nggak bisa lebih dari 750 cotton. Ya, jadi ada limitnya ya, cotton. Maksimumnya berapa? Nah, baru kita tulis ini deh. Cotton has to be less than, cotton use-nya ya, has to be less than or equal to 750, right? And the polyester use has to be less than or equal to 1000. Kenapa sih less than or equal to? Kalau modern ya nggak ada bahannya, gitu aja. Ya modalnya, ini limitation-nya, ini constraint-nya yang belum kita apa-apain sama sekali. Okay, now, every pair of pants, maksudnya every one pair of pants gini ya guys. Ini one pair of pants. Oke. Bukan begini ya. Ini two pairs of pants gitu. Hati-hati. Pair itu kayak a pair of scissors. Nah, itu harusnya belajar Inggris udah tahu. You're better than me, I think. Your English kayak misalnya satu gunting. Ini bukan ngomongnya, tunggu ya. I use my voice. Nih. Lihat webcam. Ini kalau in English namanya not a scissors, but a pair of scissors, as well as a pair of pants. A pair of pants itu kayak satu celana, udah gitu aja. Nah, biar nggak bingung. One pants. Oke, berarti a pair of pants use one meter square of cotton. So pants 1 meter cotton. Wah, ini kok banyak nih. Jadi kayak kita baru baca-baca dulu nih. So, jadi sebenarnya ada sih yang ayo cepetin nanti aja. Tapi ini kasih logiknya dulu. Cotton use begini, ini limitnya. Terus one pants need 1 meter of cotton, jadi pants. Oh, gini aja.
Aduh susah ngomongnya gimana ya. Pants, pokoknya gini, 1 meter square of cotton and 2 meter square of polyester and 2 meter square of polyester, right? And one jacket requires 1 meter, wait, di sini, hampir nggak bisa baca. 1.5 meter square of cotton, 1.5 meter square of cotton, and 1 meter square of polyester, right? So kita coba combine 3 unit yang 3 pair yang nggak gampang ini, ya. So total pants-nya berapa? So total pants artinya X, wait. Jadi gini, kan dia ada cotton sama polyesternya ya, cotton sama poly. So cotton pants itu kan 1, ini 2 ya. You lihat yang sini ya, 1 meter square tuh jacket 1.5 meter square, sorry. Okay. And polyester 2 for pants and 1 for poly, 1 for jacket. Okay. Sampai sini ada yang mau nanya dulu nggak? Yang nggak ngerti sama sekali siapa gitu? Saya mau ulangin nanti. Soalnya ini memang ribet. Ada nggak yang bener-bener ngeblank? Yes? Halo? Oh iya, boleh, boleh. Oke, yang bingungin ini nih, cuman ada 4 unitnya itu, cotton, poly, pants, and jacket. Saya ulang ya, kayaknya kalau nggak ada respon artinya pada mabok. Saya juga awal-awal belajar ini maboknya mabok ampun-ampunan. Oke. So, kita punya, kalau bingung gini aja. Ada pants sama jacket. Terus pants-nya itu X, jacketnya itu Y, right? And then each of the pants and jacket need cotton and poly, right? Cotton and poly, right? Nah, gini aja ya, lebih enak ya. Atau XY-nya di kanan juga boleh, nanti kita coba bikin. Oke. Pants-nya X, berarti cotton-nya each pant berarti berapa? Every pair of pants, 1 unit of cotton and 2 polyester. 1 cotton, 2 polyester. Every jacket needs 1.5 meter. Oh, ini dia lebih gampang. And 1. Sir, Yes? kalau dibalik pants-nya yang Y, jaketnya yang X, bisa nggak? Boleh banget. Boleh. Ya, ini Y, ini X gitu ya. Bisa. Tapi gambarnya nanti bakal beda, tapi answer-nya bakal sama. Answer-nya pasti sama. So many uniqueness in beda. So many difference kok uniqueness. So many difference that you can get when you change the X and Y. Tapi hasilnya pasti sama. Nah, ini sekarang kita limitnya ya. Limitnya cotton berapa tadi? 750. Tadi pants dulu X, jacket Y. Jadi kalau mau pants-nya Y, jacket X, no problem. Ini 1000. Ini limitnya, limit of cotton, limit of polyester. So the amount of pants that I want to create is, or the amount of cotton that I need, that is limited is 1 times X, 1 for each pant, 1 pant times X pants, 1 meter square, 1 meter square times X pants, plus 1.5 meter square times Y jacket has to be less than or equal to 750. Ini buat yang cotton constraint. Ya, rada-rada bingung ini ya. Cotton constraint. Tapi kayaknya sih udah mulai ngerti sih, I think. Cotton constraint. Terus kita lihat polyester constraint. Polyester nggak boleh exceeding 1000 because the limit is only 1000. So it has to be less than or equal to this. So 2x plus y, right? Ini kan 2 times x plus 1 times y. Okay, and two more. Ada yang logic constraint. You mau bikin pants nggak mungkin 0 atau negatif kan? Nggak mungkin negatif kan? So ini mau bikin jaket juga nggak mungkin negatif. Boleh 0 tapi nggak mungkin negatif gitu. Oke. Terus udah beres nih, kita udah bikin objektifnya nih, ada 4 constraint ya. So the constraint here, saya rapiin. First x plus, ini kali 2 aja, males lihatnya. Ya. 2x plus 3y less than equal to 1500. Second, ini udah oke, ikutin. 2x plus y less than equal to 1000. Third constraint,
logic constraint-nya, nggak mungkin nggak ya. Ini pasti guys. Udah, constraint-nya beres. Tapi belum ada objektifnya, right? Ya, dia punya function minimize or maximize. Tadi yang kita tandain dulu. Ini constraint-nya udah beres. Yang susah bikin constraint-nya, sisanya kelihatannya lebih gampang. Terus yang kedua, yuk cari objectives-nya. So Z-nya, Z. What is the price of the pants is fixed at 50 and for pants 50, jacket 40. Pants 50, jacket 40. So 50 times the amount of pants that is created or sold or manufactured plus 40 times the jacket. Ini objectives constraint, objektifnya, right? And it has to be maximum sale. Lu mau jual sebanyak-banyaknya. Ini harus maksimum, catat. And the rest will be equal to yang kita udah bikin. Kenapa? Kita udah punya all the constraint and the objective that is given or that is gained through question. Coba lihat ya dari yang buku gimana, yang di buku itu, yang di PowerPoint itu dia mintanya apa? What I want to say. Apakah dia yang apa yang dia minta itu XY-nya siapa? X-nya pants ya. Kalau saya X-nya pants. Let's try to look at sama. Kebetulan ya. And the answer will be like this. See, I want to share you. 50 plus 40, 50x plus 40 di objektif. Yang susah itu ininya guys. Dia katanya di kiri loh. Pants-nya di atas ya. Bebas ya availability-nya. So kalau ini lebih horizontal aja. Kalau tadi kan kita vertical ya. We did the vertical part. Same thing. 2x plus y 1000 less than equal to x plus 1.5 y less than or equal to. Kok kayaknya Mr. Hans punya penjelasan lebih ribet sih. Karena dia udah shortcut guys. Dia udah potong beginian. Logiknya tuh nggak usah dipikirin lagi. Kalau itu kan harus mikir. Pants jacket. Kenapa harus pants? Kenapa harus jacket X, Y-nya? Why not cotton and polyester? Because cotton and polyester is the materials, right? Not the end product that you want to sell. Okay, and what you need to find is the objective of selling the pants and jackets, not the cotton and polyester. Okay, jadi dapat begini, arrow-nya dapat, the maximum yang mana, yang ekstrim kan ada 4 ya, 1, 2, 3, 4. Ekstrimnya ternyata di tengah. Ya, tuh 375 and 250. Verticesnya bukan 0500, 375 tuh. Ada satu lagi ya, 00. Tapi ya karena dia minta yang maksimum, ya udah 00 udah pasti dibuang gitu. Kayak nggak usah dipikirin lagi dah. Ya. So again, you can use the logic of apa tadi? Extreme, compare, decide. Okay, that's all of the explanation. Now you need to go to this, the project. Yeah, I want to stop the recording.